madam eh. Baka magalit yun. Hey, Merlin! Why are you here? I came to have dinner with Bernice. Ako naman, ginabi na ako galing ako liba. Kasi kumuha pa ako nitong dalandan. Sabi kasi ni madam eh. Video ka? You're so amazing, Daddy. Ano hinihintay mo? That's Smile. why. It's young. No, wait. I'll change lang ha. Kasi Adik. Adik. Oo. Katawa naman, Smiling na ikaw na. smiling, smiling na. Ano yung baba? Ano yung baba? Ay, hinayal lang. Natulog. Nakamukha niya, Han? Sino nakamukha? Isa man. Hello, baby. Good morning, baby. Busog na ikaw? Nakamilk na ikaw? Mag-church na karon ha? Magsimba ikaw, baby ha? Wait. Yan ang double chin naman ka. Why naman ka double chin, baby? Ha? Hello, nak-nak, love, baby. Baby na mo na pretty girl, oh. Love ni mama, oh. Oh. Love mo na ni mama. No. Nangihinap ka. Ana-ana man ka. Ha? Sleepy. Sleepy ang baby. Sleepy ang baby girl.